السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في وصفات ام ولادي. مرحبا بكم، تشاركوا عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم باذن الله جيتكم بواحد الوصفه رائعه خطيره خطيره وسهله ماهله نتاع لي باغيت اللي بدون دليك، بدون روبو، بدون ما توسخوا يديكم. كيجيو روعة وساهلين واقتصاديين في نفس الوقت، يعني بمكونات بساط وكاينين في كل منزل وما فيهمش تعب وكيجيو ما شاء الله. الى عجبتكم هذه الفكرة نخليكم مع الفيديو الى الاخر باش تشوفوا سهله بواحد لا تكنيك بلا ما توسخوا يديكم، بدون دليك بوالو. توب. نخليكم مع الوصفة، يعني مع الوصفة والمقادير إن شاء الله. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui c'est la préparation des baguettes. C'est des baguettes sans pétrissage, sans robot, et on obtient un excellent résultat. Donc c'est des baguettes top, faciles, express, sans aucun effort. Donc on obtient d'excellentes baguettes. Donc si vous êtes intéressé, je vous laisse avec les ingrédients et les détails pour réussir vos baguettes. Donc pour nos ingrédients, c'est facile. J'ai mesuré avec un bol. Je préfère mesurer soit le bol, soit le verre, comme ça tout le monde a ça à la maison. Donc là, j'ai 2 bols de farine, un bol d'eau tiède, de la levure, une petite cuillère de levure, une petite cuillère de sucre et le sel pour la fin. كما راكم تشوفوا عندي 2 بنيات نتاع الفرينه، واحده نتاع الماء دافي وواحده نتاع الخميره، ويعني واحده نتاع السكر. كما تشوفوا درت في واحد لو سالاديي. Donc dans un saladier mettre la levure, le sucre et on ajoute l'eau tiède. À l'aide d'un fouet, bien secouer l'ensemble. alors درت داك الماء والخميره والسكر، غادي نخلط غير بواحد لو فوي، ولا ما عندكمش لو فوي غير بواحد الفرشيطه، ونخلطوا العناصر. وغادي نزيد لهم واحد لا كويير نتاع الفرينه، واحد المعلقه ديال الفرينه. et là je rajoute une bonne cuillère de farine. Donc cette étape est très importante pour réussir vos baguettes. Dans un saladier, donc je répète, on a mis une petite cuillère de farine, de sucre, une de levure, un bol d'eau, et là pour finir une cuillère de farine. Bien mélanger l'ensemble. Cette étape est très importante et le laisser de côté. Donc il faudrait laisser reposer. كما قلت لكم هاد l'étape très importante، هذه مهمة بزاف. هاد الماء مع الفرينة ومع الخميرة والسكر خلطهم مزيان، وغادي نخليهم على جنب حتى يخمروا ليا شوية ونولي معكم. Donc là je laisse de côté. Une fois que ça va pousser un peu, je reviens pour vous montrer la suite. Donc là, au bout de 5 à 10 minutes, ma levure donc a bien poussé. Voilà, je vous montre la texture de la levure. Il faut obtenir ça en fait. كما راكم تشوفوا هذه هي، يعني خليتها واحد 5 حتى 10 دقائق. une fois تخمر مزيان غادي نضيف لها هذيك الفرينه اللي كانت عندي باش نكمل الخدمه ديالي. donc une fois levé, donc je mets mes 2 bols de farine. Je commence par mettre le premier, le travailler tranquillement avec une fourchette, c'est mieux. Moi j'avais commencé avec le fouet.
je vais finir avec la fourchette. Donc en fait ce qu'il faut c'est juste ramasser la pâte tranquillement. Donc moi j'ai commencé par mettre le premier bol et je vais rajouter le deuxième et la ramasser tranquillement. Le but c'est de ramasser la pâte et ne pas, c'est juste la ramasser, c'est tout. فوالا كما راكم تشوفوا درت الغرفيه الاولى ونسويت درت الزوجه وغادي نجمعوهم ترانكيلمون، يعني ماشي غادي ندلكو ولا غير بواحد الفرشيطه او معلقه نصاوبوا نبقاو نجمعوا هذيك العجينه، يعني نعجنو. دونك là c'est le but c'est de ramasser la pâte. Là j'essaie de retirer un maximum. Et là je vais ramasser ma pâte tranquillement juste à l'aide d'une fourchette. دونك هنا غادي نجمع ديك لاباط ديالي غير بواحد لا فورشيت، وغادي نبقى نتبع الطريف ديالي هكا حتى تجمع لي ديك لاباط، يعني بطريقه سهله. غير فواحد لو سالادير غادي تجمعوا ديك العجينه، ديك الفرينه كاع تدخل مع داك الماء وتجمعوها عادي غير بديك الفرشيطه كما قلت لكم، بلا ما توسخوا يديكم، بلا تعب بلا حتى حاجه. هاد الباغيت كيجيو ما شاء الله كيجيو رائعين، وهما ساهلين ماهلين. حتى يعني حتى البنيات يلا اللي راهم يتعلموا يقدروا يصاوبوهم ويجيوهم ما شاء الله. Donc là une fois avoir ramassé ma pâte, je vais mettre le sel que j'avais pas mis. كما شفتوا زدت شويه الملح لحقاش الملح كنت ما درتوش في الاول، وغادي نجمعها عادي كما نكحس باش يبان لكم. Donc là je ramasse ma pâte tranquillement. Là je vous montre de plus près pour voir. En fait c'est pas c'est pas sorcier, c'est juste ramasser la pâte. Après je vais mettre un peu d'huile d'olive pour faciliter le travail. وهنا غادي يعني كيما نجمعها عادي غادي نزيد شويه تاع زيت الزيتون، كما نخدمها مزيان هكا. كي نجمعها غادي نجيب واحد شويه تاع زيت الزيتون وغادي نديرها فوقها باش تسهل عليا زعما يعني تخمر وتسهل علينا في الخمير ديالها، وتجي بحال اللي مدلوكه ومعجونه، بحال اللي راح فوتنا فيها سوايع نتاع الدليك. كاين فوا تجمعوا هكا لاباط. انا درت زيت الزيتون، ابخي نتوما تقدروا ديروا زيت يعني زيت نباتيه، ولكن زيت الزيتون هي اللي صحيه. دونك là je verse un peu d'huile d'olive, à peu près une bonne cuillère. Et puis là je vais retravailler à nouveau ma pâte. Faudrait que la pâte absorbe l'huile d'olive. دونك هنا كما راكم تشوفوا درت زيت الزيتون وغادي نخدمها باش ديك لاباط تشرب ديك زيت الزيتون، خاصها تشربها. وغادي نديرها في واحد يعني ينفع نخدمها مزيان صافي، يعني جوج دويرات هكا صافي تدخل فيها مزيان. وغادي نهز ديك لاباط باش نخليها تخمر بطريقه جديده وسهله، وهي اللي غادي تصاوب لنا داك، هي اللي غدير لنا ديك الخدمه نتاع الدليك وداكشي. دونك هي الصاك اون بلاستيك، تهزوا واحد الصاك اللي كيكون عندكم بروبر، وغادي ديروا ديك العجينه نتاعكم في وسط داك الصاك وغادي تسدوا عليه وتخليوها تخمر. هاد البلاستيك هو اللي غادي يدير الخدمه ديالو، اللي غتجينا ديك لاباط بحال اللي دلكناها، بحال دوك الحاقدات اللي كيدلكوا بالسوايع ما شاء الله. دونك كيما راكم تشوفوا فوالا غادي نخدمها غير شويه هكا باليد ونحطها. دونك une fois avoir mis l'huile d'olive, enfin une fois que la pâte a bien absorbé l'huile d'olive, vous prenez un sac de congélation, un sac propre, et vous mettez la pâte à l'intérieur, bien fermer le sac. Travailler un petit peu comme sur la photo. Donc la travailler rapidement et la laisser reposer. Donc
tout simplement. دونك هنا كما شفتوا غادي نخليها تخمر. صافي يعني ما خدمتهاش بزاف غير شويه صافي. هنا راها خمرت. دونك لا جي ليسي لوفي à peu près 20-25 minutes. Et là, ça dépend en fait, ça dépend si c'est un endroit chaud ou pas. Donc moi, j'avais laissé juste dans la cuisine. Au bout de à peine 20 minutes, elle avait déjà doublé de volume. وهنا كما راكم تشوفوا انا خليتها يلا 20 دقيقة كانت في الكوزينة وصافي يعني دارت مزيان. خمرت. غادي نحل داك الصاك درت شويه لا فارين سور البلان طرافاي في البلان طرافاي وغادي نبدي نقسم الباغيت ديالي. دونك vous farinez vos plans de travail et vous mettez la pâte directement. Voilà, comme vous avez vu, la pâte elle ne colle pas au sac, elle est vraiment on peut la travailler facilement sans aucun problème. Là donc je vais la dégazer un petit peu. انا غادي dégazer شويه. هنا بغيت نوري لكم لا تيكستور نتاع لا بات يعني شوفوا كيفاش تقولوا مخدومه ما شاء الله. غادي نديغازيوها شويه يعني ندوروها هكا بالطول انسيت عاد بالعرض يعني باش تخرج بها داك النفس كامل باش ما تبقاش باش لي باغيت ديالكم يجيو لكم زوينين. خص ديغازيوها شويه. فوالا كما راكم تشوفوا سهله هكا. نقسمهم على 3 على 4 يا ربي. انا عندي داك المول فيه 4 نتاع على حسب 4 نتاع لي باغيت. دونك كما كتشوفوا تساعد بزاف هاد لاباط كتجي كتساعدنا بزاف بهاد الطريقه اللي كي نديروها في الساكون بلاستيك كتجي لنا ساهله الخدمه ساهله بزاف. وغادي هنا ان شاء الله غادي نقسم على 4 نتاع لي باغيت. Donc là, je divise une fois, après avoir dégazé ma pâte, je divise ma pâte en 4. Donc parce que mon moule, c'est pour 4 baguettes. Et si vous voulez des mini baguettes, vous pouvez faire jusqu'à 6. Jusqu'à 8, pardon. Les mini. Donc كما راكم تشوفوا هنا غادي نصاوب لي باغيت ديالي وإلا بغيتوهم يعني صغار تقدروا تقسموها على 8. انا درتهم 4 هكا 4 تاع لي باغيت. غنديرهم كويرات هكا وغادي نحطهم فوق البلون طرافاي ونخليهم غير يطلقوا واحد شويه كان واحد 2 دقائق حتى 3 غير باش كي نجي نسرحهم يسهلوا عليا. Donc là j'ai formé les 4 boules et je vais laisser sur le plan de travail à peine 4-5 minutes pour faciliter le travail. Donc là j'ai laissé à peu près comme je vous ai dit pardon 4 à 5 minutes. Et là, je vais commencer à les aplatir à l'aide d'un rouleau. Et si vous n'avez pas un rouleau, vous pouvez le faire juste à la main. C'est pas un problème. Donc là, je vais commencer à aplatir ma première boule de baguette. دونك غادي نبدي نسرح العجينه ديالي الاولى هكا بالطول دونك en longueur. Essayez de faire en longueur. Donc comme on avait laissé la pâte reposer 4-5 minutes, ça ne donc elle est vraiment maniable, donc on peut la travailler tranquillement sans problème. هذيك 4 دقائق اللي خليناها تسهل علينا يعني درك سهلت علينا في تحضير نتاع لي باغيت كي نجيو نمشيوها كتسهل علينا ما تعبناش. وهنا كما راكم تشوفوا ساهلين وصايي وجدت لي باغيت لويتهم وغادي نديرهم في الصني هكا. الصني كنت درت له البابي سولفيريزي وإلا بغيتو ما عندكمش بابي سولفيريزي تقدروا ديروا جوست فاريني عادي ديروا الفرينه فوق باش ما يلصقلكمش وتحطوهم يعني ماشي بالضروره ديروا البابي سولفيريزي.
بابي سولفيغيزيغي باش ما يلصقش، كيسهل عليكم كي تجيو تحيدوهم. ولا كيما راكم تشوفوا عاودت معكم واحده اخرى نديرها بالطول هكا. ابري ندير لها لا فارين، نقلبها توجور هكا بالطول، نمشيها شويه باش باش لي باغات كيجيو مورقين لداخل. كيما راكم تشوفوا درت لهم بحال لاباطيت زينه ترقوها، وهنا تبقاو تلويو ترانكيلمون. دونك voilà, c'est la deuxième baguette. Donc bien étaler la pâte, ensuite la fariner un peu et enrouler tranquillement. Donc je tenais à refaire une autre pour bien comprendre. Comme ça, pour celles qui vont tester cette recette, elles auront toutes les astuces pour pas rater leur baguette. Et vraiment, si vous suivez les conseils jusqu'au bout, alors là vous allez les réussir sans problème. Donc كما راكم تشوفوا رققتها مزيان. الا تبعتوا يعني هاد الوصفه نتاعي تاع يعني نتاع نصائح اللي عطيت لكم، ان شاء الله باذن الله تستقلكم هاد الوصفه بدون مشكل. هذا ودابا غادي نبقات لي وحده غادي نكملها حتى هي باش نكمل دوك الربعه ديالي ونخليهم يخمروا هكا. ديرهم بالطول كما قلت لكم. اللي ما عندهاش لو غولو باتيسي كاع ما دير غير بليد، با بزوان دير عاد ماشي اوبليجي بالضروره باش ديري بالغولو. وهنا صاي بقات لي وحده غادي نكملها وغادي نديرهم يخمروا ان شاء الله. هذه هي التاليه ديالي، درت لا فارين بالفوق وبالتحت هكا نمشيها شويه بالعرض. et je refais la même chose. Donc là c'est ma dernière baguette. Donc j'ai fait les 4 avec vous pour vous montrer la facilité de faire les baguettes. Parce que quand on les voit comme ça, on pense que c'est quelque chose de dur, mais en fin de compte pas du tout. C'est facile. C'est tout le monde peut faire ses propres baguettes à la maison. Donc n'hésitez pas à les faire, surtout en ce moment avec ce confinement. N'hésitez pas à les faire, vraiment ça vaut le coup, et en goût elles sont super bonnes, les enfants adorent. Et quand on fait un truc maison, c'est 1000 fois mieux qu'un truc qu'on achète au supermarché. Donc comme vous avez vu, c'est facile, hein, c'est pas sorcier. Donc là je vous montre la découpe. Donc j'avais déjà fait وهنا كما راكم تشوفوا راني نقطعهم بالمقص، يعني نشكلهم ديروهم الشكل اللي بغيتو. انا كنت في القناه درت لي باغيت درتهم غير بالموس، وهادو صوبتهم بالمقص باش نعطيكم افكار وصافي. وهنا كي تقطعوهم ترجعوهم يخمروا. دونك لا avec à l'aide d'un ciseau ou un couteau, ce que vous avez, hein, vous faites des petits dessins comme ça sur vos baguettes et vous allez laisser reposer à nouveau. Donc une fois bien levé, donc il faut que à peu près pas forcément doubler de volume, mais quand même il faut qu'elle pousse bien. Donc et pour la cuisson, à l'aide d'un petit récipient, vous mettez de l'eau, vous mettez au four, c'est très important pour les baguettes, pour humidifier les baguettes, pour qu'elles soient croustillantes au-dessus et moelleuses à l'intérieur. Donc c'est très important de mettre un récipient avec l'eau au four. Donc j'ai préchauffé mon four à 220 degrés avec le petit récipient à l'intérieur. Et là je vais à l'aide d'un pinceau. Si vous avez un vaporisateur, pourquoi pas, c'est encore mieux. Mais si vous n'avez pas, vous faites la même chose comme moi, à l'aide d'un pinceau et de l'eau. Donc ce qu'il faut, c'est bien faire
passez tout autour de vos baguettes. Donc هنا هاد الشيء يعني هاد المرحلة سي تري امبورطون تا هما ديروا الماء فوق لي باغيت. الا عندكم داك الفابوريزاتور ديروا فيه الماء وديروا الباغيت ديالكم، ولا ما عندكمش ديروا كيما انا غير بالشيطه هكا بالباسو والماء، وخصكم تفوتوا مزيان يعني تسقيو كاع لي باغيت ديالكم باش يجوكم مقرقشين الفوق وحمر ويكونوا عندهم داك المنظر تاع لي باغيت. ودابا راني درت الفران ديالي سخون، درتو على 220 درجه، ودرت واحد لومول درت فيه الماء باش يبقى يبخر في الفران. هاد لا فاصون يعني هذه هي اللي يعني تعاون دوك لي باغيت باش يحمروا يجوا عندهم ديك لا كروت الفوق. الا ما درناش الماء في الفران راه ما يصدقوش. وهنا انا يعجبوا لي لي باغيت فاريني، درت واحد الباسوار درت لا فارين وغادي نبقى ندردر عليهم هكا باش يجي الشكل ديالهم زوين. هذه اللي ما بغاش ما يديروش سي اوبليغاتوار. Donc là pour finir, moi j'ai fariné mes baguettes à l'aide d'une passoire. Donc je mets de la farine et je saupoudre mes baguettes. Mais ça c'est pas obligatoire. Donc si vous aimez pas les baguettes farinées, vous pouvez les laisser telles. Donc elles seront aussi jolies. Donc mais moi j'aime bien les baguettes farinées. Je trouve qu'elles sont plus belles. Voilà, à l'aide d'une passoire, tranquillement. Une fois, voilà, j'ai saupoudré mes 4 baguettes et je vais enfourner à 220 degrés. Voilà, elles sont super belles, faciles à faire. Voilà, غادي نديرهم فوالا درتهم في الفران طابو، وهنا خرجتهم كما كتشوفوا الشكل ديالهم ما شاء الله. ديك لا فارين كتعطي لهم واحد المنظر جميل بزاف. انا كيعجبوا لي هكا فاريني كما كتشوفوا كتكون فيهم داك لا دورور او ميم طون كتكون فيهم ديك لا فارين وكيجيو كروستيون في الفوق. دونك ما غاديش تندموا عليهم، جربوهم ما غاديش تندموا عليهم. الا تبعتوا الطريقه اللي وريت لكم راهم ناجحين 100% وساهلين كما شفتوا معايا، ما كانش فيهم صعب ابدا. ما شاء الله ساهلين ماهلين، وتصاوبوا في ديوركم لي باغي ديالكم باسهل طريقه. دونك فوالا كما كتشوفوا هنا يلا كانوا سخونين. Donc là, comme vous voyez, je viens, voilà, c'est la découpe. Donc là, elles étaient encore chaudes. Les baguettes, elles sont toutes belles. Elles étaient bien chaudes là. Donc, comme vous avez vu, la farine, les baguettes farinées comme ça, j'adore. Je trouve qu'elles sont super belles. Et là, elles étaient encore chaudes, hein, vraiment chaudes. Et à un moment, il fallait que j'attende un petit peu. Il fallait les laisser refroidir avant de les découper. Mais ça sentait tellement bon que mon fils me disait maman, fais-moi un petit sandwich à la confiture avec ces baguettes là. Donc j'étais obligée de les découper puis faire un petit sandwich avec, parce que vraiment les enfants adorent. Et c'est préparer quelque chose à la maison, c'est très très bon pour les enfants, pour la santé. Donc surtout avec ce confinement. Donc n'hésitez pas à les faire chez vous tranquillement, facilement, et vous n'allez pas le regretter vraiment. Et ben là je vais faire un petit sandwich à mon fils. Oui, la confiture de fraises, vous pouvez mettre du chocolat, une tartine beurre, tout ce que vous aimez, parce que vraiment les baguettes elles avaient un goût exceptionnel. كما راكم تشوفوا هنا كنت انا قطعتهم، نورمالمون خصني نستنى شويه حتى يكونوا باردين، ولكن انا ولدي كان باغي واحد الساندويتش بلا كونفيتور، انا قطعتهم وهما سخونين. في الحقيقه كان خصني نستنى شويه، ولكن كانوا يضربوا بواحد الريحه رائعه ما شاء الله. يعني ديروهم مع لا كونفيتور ولا لو بور ولا الزبده
ولا الشوكولات ولا مع واحد كاس اتاي او كاس قهوه. يا سلام، كيجيو ما شاء الله. وكما شفتوا معايا راهم ساهلين ماهلين، وتاكلوا شي حاجه اللي يعني عارفين اش فيها، ما غاديش شي بحال تجيبوهم بلي سونتر كوميرسيو ما عارفين وشنو يديروا فيهم. هادو ساهلين ماهلين. ايوا نتمنى تعجبكم هذه الوصفه نتاع اليوم. اذا عجبتكم ما تنساونيش بلي لايك، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم. Donc si vous aimez, n'oubliez pas de liker, de me laisser un petit commentaire. Bye bye.